Welsh Lesson 37A, Beginner-2, Dechreuwr, Dechreuwr, Pennod 23. Ar y penwythnos hynny, gwnaeth i mynd I gael te prynhawn gyda fy nghyfnither Catrin a'i gŵr Peredur. Roeddent yr holl deulu y wythyr Siôn a Modryb Delydd yn y fan yna hefyd, dros de a thezen, a roedden ni'n siarad Anglin a'i holiday ar y gwybforio long, a fyddi'r internet ar y gwybforio long, a fyddwch chi'n gallu ein connect gyda ni yn y fan yna, gwnaeth Fion gofyn. There may be, meddai Catrin, nid ydw i'n sicr am hynny, fe you may be chi'n cael email from us ar y gwybforio long, a we might be ni'n cael ein ffonio from you ar y gwybforio long, gwnaeth William gofyn. Nid unlikely, gwnaeth Peredur ateb, ond mi you might be os ydys rhyw fath o phone satellite ar y gwybforio long. There might be, meddai Fion, oherwydd y mae'r gwybforio long I gyd mor well-equipped yn y dydd hwn, ond they may be y mwyafrif o passengers nid yn eisiau I connect gyda'r world pan ydyn nhw mynd ar eu holiday. Felly, there might be oherwydd na there might be yn digon o archebion for it, ond os ydys internet, we may be ni'n gallu connect trwy'r email, gwnaeth Fion dweud. Fe you might be ti'n gallu, meddai Catrin, ond nid ydw i'n gwybod os I might be'n gallu, oherwydd ar le fel gwybforio long yn aml iawn, y mae'r internet yn bad. Wel, os nad wneud I connect gyda'r rest of the world, mi you may be ti'n cael holiday better, gyda les o bobl yn dy disturb di, gwnaeth Fion dweud, a thithau Peredur.